Jawng hpe ngwi pyaw ai shani rai u ga, shadang sha na shaga mying gaw, Pawlu nawng nga ai re, ru sai gaw Maren kasha rai nga ai, nga shara gaw Manmaw Sasana, Mai Jayang Jau Ginwang, Jayang mare kaw na rai nngai. Dai ni lai wa sai 2024 ning, dai ni na hpaji daw 2026 ning laman hta e, shinggyim bawng hte Karai hpaji hpe sharin chying hkam la lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Grau na dai ni, na poi lamang hta e diploma shagrau shara leng mat hpe hkam la lu ai majaw mung, myit hta grai na madu pyaw ai, hkam sha lam hpe shawng nnan shachyen mayu hku re. Yawng hpe ngwi pyaw shani rai ga ngu na shawng nnan shakram mayu ai. Shi sha gaw, Lashaw Sara Daw Sasana, Mungji Jau Ginwang kaw na du sa wa ai re, shi a na shaga mying gaw Maria Lamu Lum Ja nga re ai. Shi a ndai hte du lung wa ai yaw shada lam gaw, Katolik nawku hpung a makam masham lam, nawku hpung a galaw sa nga ai lam ni hpe madung hku na hkaja mayu ai, chye mayu ai majaw, ndai jawng hta sa du lung ai rai nga ai. Ndai hte maren, ndai jawng kaw lahkawng ning tup shapan shalat hkam la ai marang e, chye mayu hta byi grau nna hkam la lu ai hpe ma tsun dan mayu ai. Grai chyeju kaba sai, ngai na shaga mying gaw Pawlu Lasaw Brang Seng nga re nga ai. Mugawng Jau Ginwang, Myitkyina Sara Daw Sasana kaw na hpaji sa sharin hkam la taw nga ai jawng ma langai mi rai nga ai. Dai ni ndai diploma hkam la ai marang e, grai kabu ai hku re, aten ladaw chyawm gaw lahkawng ning sha re ai, rai timung, ndai diploma gaw laga shinggan kaw na jawng hpaji hte n bung ai, ndai kaw na gaw, wenyi makam masham hte e, ndai anhte shinggyim uhpung uhpawng hpe rawt jat bungrim wa hkra, galaw ya nga ai social hte pastoral ndai hpan lahkawng hpe sharin ya ai. Re ai majaw, ndai hpaji, ndai diploma hpe hkam la ai marang e, tinang hta e lit magam mung nga ai, tinang na mare buga hta e tinang bai sasana galaw ra ai, tinang hta e lit magam ni hpe mung lu la ai ngu na hkam la ai law. Ngai gaw Winston Jang Ma Mu Nawng rai nga ai, Lashaw Diocese Muse Jau Ginwang kaw na rai nga ai. Ndai jawng de e ngai sa wa na matu, laning mi daram hkyen lajang ai. Nang hte San Luka College nga hte na ai hte e, jawng lung yu ai rai nga. Jawng lung yu na he, ndai jawng de, ndai anhte ginwang hta e tara hkaw sara ni ra ai, ngu jang ngai mung Karai a mungga hpe e asaw masha sharin hkam la na, sasana magam gung hta e amnawng daw jau na matu myit lu ai majaw, ngai nang de e Karai a hpaji hte shinggyim bawng ling lam hpe e sa sharin hkaja ai rai. Kaw na gaw, dai ni na zawn re, ndai shara hta tsap wa lu hkra, anhte kashu kasha ni hpe karum di shadaw ya ai kanu kawa ni, kahpu kanau ni, mahkying jingyu jingyu ni yawng hpe mung, grai na chyeju dum ai, chyeju kaba ai, ngu na tsun mayu re. Grau na tinang a yaw shada lam gaw, tinang a mare buga dum nta sha n-ga, tinang ang ai shara magam bungli lit ni hta e, tinang hta e tsam ai, wa sara daw ni, jau ni, lit hkam sara ni a tsam ai, lamu madun ai a mahku hta e, grau na, tinang a n-gun atsam marai dat lele, sasana magam bungli hta e, kangka si dung ai hte e, amnawng daw jau sa lang na ngu na, nye a hkam sha lam hpe, nten lawm hte gam garan dat lu law, grai chyeju kaba sai. Nambat langai gaw grai pyaw ai, sa hkying grai myit gaw grai htak ai i, ga hkung a, ndai dazik i, ndai hpe gaw, n lu na wa grai tsang ai, hpa majaw nga, nta masha ni ma grai myit mada da ai, dai majaw, ndai dazik hpe n lu na ma grai myit tsang ai. Dai hta gaw gara hku kamsha nga, dai ni gaw ndai, nan e gaw dai ram kamsha, dai ram manang ni, kaw na kanu kawa ni, du wa ai hpe yu yang gaw grai kamsha i, ngai na kanu kawa ni hpe ma dai zawn sa du shangun yu ai, rai tim, lam amyu myu a majaw n lu du ai majaw, dai mung grai kamsha ai ngu tsun yu. Ndai jawng hta gaw, tinang sasana galaw na, tinang sara galaw na nga yang she, sa sharin mai n rai nga ai, tinang hta e ndai social ngu ai i, ndai tinang n-gun dat ting mayu ai maga de, tinang n-gun dat mayu ai maga de, social life maga de mung tinang shachyen shaja mayu ai re yang mung, mai sa tinang mai hkaja ai hku re, tinang gaw hpung sara galaw na matu mung mai galaw ai, tinang ndai social life ngu ai, tinang bawng ring rawt jat wa ai maga de mung, tinang hkawm sa mayu ai, tinang galaw mayu ai re yang gaw, mai galaw ai, dai majaw, ndai hpaji, social hte pastoral ndai lahkawng hpe myit lawm ai jawng ma ni, tinang na buga hta sasana magam galaw gun hpai mayu ai jawng ma manaw manang ni, sa mayu ai myit lawm ai ni yawng, ndai jawng hta e sa matut mahkai let e, sa du sharin hkam la mai ai hpe tsun dan mayu ai law. Ndai hkawng ning hta e, anhte Karai a mungga lam di hte seng ai lap jet ni sha n-ga ai shinggyim bawng ring hte seng nna e, anhte hpe e sharin shaga ya ai, anhte hpe subject law law hku na e, anhte hpe e sharin ya ai. Ndai hta e grau na matu nga anhte shada da anhte kanawn mazum ai lam ni, tsun shaga ai lam ni, ngu jang hkai lu hkai sha ai lam ni, sasana magam hta rai timung, hpung masha ni, mare buga masha ni rawt jat wa na lam ni hte seng na mung, anhte hpe i gara hku woi awn woi sa na, ladat gara hku jai lang na, dai lam jat hte seng na i anhte hpe sharin ya ai rai nga ai. Ndai jawng hte seng na, manu manang hte hpe tsun yu gaw, dai ni ndai shagrau sha ai, shagrau ai ndai lamang hpe yu ai marang ngai hta myit lu ai gaw, nhpang hkra shi yang i, grai matut na grai naw shakut mu ngu na i, myit dum ai hte rau shakut mu, hpang jahtum ndai lamang galaw shoi she myit dum wa yang gaw, ndai jawng lung ai lapran na, ndai shagrau ai shoi na hkam la ndai hpang hkrat masai ngu na dai hku mu ai. Dai majaw, aten naw nga ai laman hta gaw, hpa lam hta rai timung, shakut mu ngu na, ndai hku gun jaw dat mayu ai. Ngai gaw dinghku hte rai nga ai, kasha lahkawng nga ai. Ya, ndai de du sa na matu, shawng nnan gaw ngai hpe nang de sa na matu myit hkrum ya ai, ngai a tsawra ai madu jan hpe mu, chyeju dum ai mu tsun yu ai. Grau na e, lam amyu myu hku na e, ngai hpe karum shingtau ya ai ni ai san ni kaw na, jinghku ni, kahpu kanau ni yawng hpe mu chyeju dum ai ngu, nang kaw na tsun yu ai. Anhte asak kaba ai, kaji ai, dinghku nga ai, n nga ai hte n seng ai, anhte kaja wa Karai a mungga hte e shinggyim bawng ni lam hpe e sharin hkaja mayu ai rai yang, ndai San Luka College hte e jawng lung na matu ngu na mu n-gun jaw ga tsun dat nngai. Ngai a jau ginwang hta gaw ndai nawku hpung lam hta grai naw n-gun yawm taw ai re majaw, ngai lu la sai hpaji ni hpe Karai Kasang hte rau, chyoi pra wenyi lam woi ya hta, ngai ndai hpaji ni hpe jai lang let ngai galaw sa wa na ngu nna ngai myit makun da ai re, grai chyeju kaba sai. Ndai hkawng ningban hta e Karai Kasang a chyeju hte ngai ninghkring kumhpa hpe lu ai, second prize hpe mu lu la sai. Kumhpa lu ai shaloi gaw, myit hta e shawng nnan Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai le ye. Hpa majaw nga jang, tinang hkawng ning hta shakut shaja da ai hpe Karai Kasang gaw hkap la ya ai majaw, Karai Kasang hpe mu grau na e shi a sasana lam hta mu shakut shaja nna, amnawng sa wa na ngu chyeju dum let, sasana magam bungli hta e galaw sa wa ai aten ni hta mung, ngai hpe matut nna e akyu hpyi karum ya marit ngu na mung tsun let, nye a ga hpe hpungdim dat nngai.